Армысыздар ардақты ағайын, алқалы әлеумет. Астана қаласы әкімдігінің Еркеғали Рахмадиев атындағы мемлекеттік академиялық филармониясы ән базары Қараөткел концертіне хош келдіңіздер. Сахна шымылдығын Сарыарқа ансамблінің сүйемелімен халық күйі Сарыөзенге қойылған ыңғай төк биімен ашқан филармонияның шалқыма халық би ансамблі. Алтайдан Атырауға, Арқадан Алатауға дейінгі ұшқан құстың қанаты талып, жүгірген аңның тұяғы тозатын кең байтақ даланы мекендеп жатқан қазақ халқының асыл қазынасы, рухани байлығы әні мен күйі, биі мен жыры терме толғауы қадірлі ағайын. Ұлтымыздың бітім болмысы, мәдениеті, салт дәстүрі, тарихы қазақ музыкасында ерекше орын алады. Тарихшы ғалымдардың айтуынша, Қараөткел заманында осы көшенің бойында Қараөткелдің үлкен базары жайылып, біз отырған филармония концерт залының орнында балуан шолақтың ғалиясы қымыз сатқан қымызхана болған деседі. Қараөткелдің әнші ақындары осы қымызханада дидарласып, ән әуелеткен айтылады. Демек, тарих қайталанады. Қазір біз отырған осы жер Қараөткелдің аспанында әні қалықтаған Иман Жүсіп, Құлтума, Сәтмағанбет, Ғазиз, Қапаш, Тұрсынбай, Қарақас, Қосымжан сынды әнші ақындардың табан ізі қалған, әуелеген әні қалған қадірлі орын, қасиетті қарашаңырақ ағайын. Бүгінгідей айтулы мерекеде сонау Қараөткел заманында осы жерде кеңінен шырқалған әндерді тыңдап, сонымен қатар сырдың сырлы, батыстың жалынды, жетісудің сұлу, Алтай Тарбағатайдың сазды ән күйіне құлақ түресіздер. Қараөткелдің аты белгілі әншілерінің бірі Ғазиз. Оның өз атымен аталатын әнін білмейтін адам аз. Ғазиздің мұқыш қыз, шалқыма, қоңыр, қарындаш, ағеркеш, қайран мұқыш, төрт райхан деген әндері бар. Ғазиз ұзын бойлы, аққұба, сұлу, кішкене мұрты бар, көзіне сүрме тартатын. Киімі сәнді бешбет, шапан, аяғына әмірхан кебіс, мәсі, қыста етік киіп жүретін ірі мұрында адам еді. Әнді 12 тілді гармонға қосылып айтады. Әкесі молда болғанымен, өзі еркін жүретін адам еді. Қоянды жәрмекесінде де талай рет болған деп жазады академик Ахмет Жұбанов өз еңбектерінде. Олай болса, Ғазиздің әнін тыңдайық. Ғазиздің әнін орындайтын Секен Сыздықов. Қараөткел табы менен асқанна
Сыздықов. Осы елдің атақты әншісі Сәтмағанбетов Ахметов. Қозыкөштен 30 шақырым жердегі Аққым деген жердің тумасы. Отандық өнер зерттеуші ғалымдардың жазбаларында Сәтмағанбеттің аты шулы әнші болғаны. Олай болса, Сәтмағанбеттің әні қанатталдына қарсы алыңыздар. Күйген жарды ауылым жанай қонған, әкем құтпан кешегі қандай болған деп шырқаған замананың көк жалы, ерлік пен намыстың символы атақты әнші Иман Жүсіп те осы ауылдың баласы. 19-шы ғасырдың басында Түркістанның билеушісі болған Иман Жүсіптің атасы Тұрғанбай датқа өз жерін Хиуа хандығынан, хандығының тепкісінен құлдығынан құтқару жолында қаза болады. Әкесі Құтпан да Кенесарының әскерінде болған адам. İman Jüsüp'tün Sararqa, Sarmoyun, Seyfil Mälik, Sarbel, Bolğan Jastan, Elgayda, Eriminta usındı әндері бар. Olay basa İman Jüsüp'tün әні орындайтын жақсы келді Maya Sarıp. Bastım Kasım ergen çigit kayol jasalıp bir tündü 8 kız
karayipine, kuvandık beni süyündük çayla gidine. Karak mın jılğa su sevdayıdan bas, Niyaz'dın ayılı da karay vırlayı. Yalakta bağırından tülküm dalgan Yesil nura verimen qara quytas Közümden bulbul uçtav Dünyayı jatkan ey bey Küygün jardav Havulum janayı kongan Häkim kutpan kesinde kanday bolgan Kazıgar tav şimitin gayran basen Türmünün karanan ay balday bolgan ey be Katar katar kalangan taslar av Munarlanıp kürüngün baslar Ay, sol bir yerler isime düşkün güzde Közümde mağa birgen şastarım ayy be Karan edem Hor boldum torga tüsüp Aspanın avuşarmın bir gün ışıp Barqatını uqıp şaqtın ultusa da Bəri bir bol almay da iman cüsü bey bim Barqatını uqıp şaqtın ultusa da Bəri bir bol almay da iman cüsü bey İsa'nın jeldirmesi orındaytın Bauırjan Nurmuhanov. Şönildim jeldey esim av jelmay aday Karanday aspandağı sanday tun Akuday şerken etiday bir gün sağatta Milyon toltun oyun gülkü Hanadaday nilay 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 Hanadaday bu nilay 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 Teziyen ölemem daya mere vertey Esinin jurtçuluktan kalmay tun Kabılımı davalıp azday var şarık tağan Ekbinim sammal ötteyi soğday tun Önerli jaslarımıza virenim al Yani de şildir mattayı sanmay tun Akuday şirket ötüday bir gün sağatta Milyon tolkun oyun gülkü Hanadaday lani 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 Hanadani go ni lani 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 Akuday şirket ötüday bir gün sağatta Milyon tolkun oyun gülkü Hanadaday lani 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 Hanadani go ni lani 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 Qorqıttan jetken Qazaqtın qara qobuzın damıtıp ıqılas sügür jappas keşege sımataylardın bugünkü jalgası qobuzşı Almat Sayjandı ortağa şaqırıp ıqılastın güye jezgi iktetin dayak qadırlağayın. Thank you.
Бүгінгі ән кешіміздің ең жас өнерпазын ортаға шақырғым келеді. Сонау Майра апаларымыздың ізін жалап келе жатқан. Керекеуден келген ең кішкентай талантты қызымыз Жанель Қуат қызын ортаға шақырамын. Қарсы алыңыздар. Майраның әнін орындайтын Жанель Қуат қызы. Жанельге қошеметтеріңіз болсын. Өнерің өрге жүзсін айналайын. Келесінде айтындарыңыз Біржан Салдың әні Ақ тентек орындайтын Өзгеріс Шектібай. Ах, тентектің ой
atına yığı gürüyey. İşkiminin keyenin eymi say, saltanatın ahvay alıstan. At öksete boy, kel gelinden ayı gögü gürüyey. Şürmekene yesene amamay, pirizatım avay. O gigi gikay, hey gigi gikay, didildey, didildey. Lila lila lay lila lo. İlalo leyey. Tengerenin kıyğan jan nuru dombıra, halkımnın kıylı tağdırı dombıra, küy bolıp qajap tögülgen dombıra, enkildep jılap egilgen dombıra, Kırmanqazıdan kalğan dombıra. Dina şişemiz şalğan dombıra, Tättimbet babam şirtken dombıra, Serler, saldar, yirtken dombıra. Abay dombıra, Jambıl dombıra, Danalar tartkan dangıl dombıra, Köp əngimene azaytkan dombıra, Jigit bop kızga söz aytkan dombıra. Arkanı jayau kezgen dombıra, Azapka talay tözgen dombıra, Azattık günün kütken dombıra, Kazakka gana bütken dombıra. Tättimbet Sügür Toqa, keşegi äbikenderdin küşülük dastırın jalgastırışı, ataqtı änşi Manarbek Erjanovtun küyleri kügünü künü sahna töründe köp orındala bermeydi. Sol Manarbek'tin ärin küyün jinaqtap, jeke kitap etip şağaruğa dayındap oturgan ustaz, Asa darında önerpaz, Marat Nükeyev'ti ortağa şakırıp, Manarbek Erjanov'tın Teğiz Kustarı küyün tındayık ağayın. Kabıl alınızlar. Thank you.
Ораштың әні дауылпаз орындайтын Нұржан Мейірхан. Мұхиттың әні Айнам көз орындайтын Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері күміс күмей әнші Айгүл Қосанова. Mayınlar
Elbay Qosınbayevtin söz bası. Orındaytın Mangıstaudın ataqtı jırşısı Amandık Kömekulu. Sıyla su ve
өре қой ағайыным, өлмей тұрып ау тірде. Жақсы үні белгісі, қалмаса қатар серіктен. Қадірлі маға белгісі, қасына іне ерткен. Інісі ерсе соңынан қай, болмайма сенді көріппен. Адам түгілау ағашта, көруге де көркім көрінер. Жайнаған гүлдей жапырақ, ай, мейуады жеміс ай көріппен ай. Көмек бағамыз. Көп рахмет. Жер жанаты Жетісу өлкесі қай заманда да өнер қонып бақ дарған өңір. Жетісу топырағы Сүйінбай, Бақтыбай, Құлманбет, Жамбыл кенендей жыр алыптарын, Қанадан Байсерке, Бердібектердей дәулескер күйшілерді, Ұлбике, Әлмен, Айгүмістей жез таңдай ақын қыздарды тудырған қасиетті өлке. Төлеу Шқоңыровтың өлеңіне жазылған Мелс Өзбековтың әні Тобылғысай орындайтын Айгерім Нартие. Ay yazar, ay yana, aşil durgan.
Жамбылдың жыр бастауы орындайтын Елбол Қуанбек. Теңіздей жырдың селі тасқында бақсын жырдай жарқылдап шағылысқан күн шалды терең теңіз тұнбасы тұндала жатқан нұр тасау таратқан жамбыл жырдалып жиырмада жырға жел беріп ауларға жүрмей сең болып кезегіммен қопарып таусылмастай кен болып үздіксіз болған он күн той тыңдағанда ел болып Алатаудың аясы балауса шырғай саясы жырыммен шыңы жаңғырып ақын жамбыл мен болдым ақын жамбыл мен болдым өскен өмірім кең болып Өзен деген ат болмас Атжалдарлық суақ бай қалым деген ат болмас Айтқаны тұрмай шырақтай Әнші деген ат болмас Әуезі көңілі жұбатпай Ақын деген ат болмас Қандырмай мейір суаттай Алатаудан арындап Аққан судай құлатпай Қыбыршығын көңілдің қытығын таппай сұратпай Досың болса күлдіріп Сүйсіндіріп жұбатпай Жауың болса бүлдіріп Домбыраң берен жырың оқ Дәл тигізіп сұлатпай Қан қақсатып жылатпай Домбырасы үшін күлдей жағына сөйлеп дүңкілдей айтқанда өлең өлең бе бақылдаған талақтай ақындардың ақыны айдың гүлдей ақылды жыр тұлпары сүйінбай осылай айтқан бағызы қалғанда жырды ұнатпай Есте қалғаннан жасымда айтқан жырлардан ескерткіш еді батырға қиядан шауып қырдалған бөрі басқан бүркіттей қансыратып жаудалған батырдың жыры сүйіпті қатықтай ұйып таңдалған жамбыл жамбыл болғанда жыр дауылы қозғанда 25-тің жалыны тебінсе темір үзгендей дәптер кітап қағазсыз сөз қозғаған домбыра сиясауыт қаламсыз ой қозғаған домбыра болған кезде жамбылдың домбырамен жазуы жырланып беді осы жыр жырламайын десем де таудан құлап тарғылдас тарығып шығып көзден жас қайғы басып қарындас ел тілегі қоймады батырлын сағынған жырымда едіп сондағы ви Сәдіғожаның әні сар бидайды орындау үшін ортаға Арафат
Ысқақовты шақырамыз. Қабыл алыңыздар, қарсы алыңыздар. Біздің ауыл кетпеннің етегін дайау. Ерте шық сағағам ауылың ау, жетемін болағау сары бидей. Сағындым қалғам ауылымдай. Ақтамақ тағаған емдей, бір ескетсен ау. Айна соқ тағаға бауылыңнан, кетемін боғаға ұсар бидей, сағындым қалғамда ұсындай. Есіктің алды талға ем, басыңда тұрма шазда ем. Қалғата еске түскіндөй, сағынып сонда ұсағыр бидайәнен салған ем. Шіркен сар бидей, сағындым қалғам ауылымдай. Атарыл тағаға бағалыстан, келген өмдай ау. Кер маралдай керілеп, шықсан шіркен сар бидей. Сағындым қалғамда ұсындай. Есіктің алды талға ең, басыңда тұрма шаздайым. Қалғата еске түскіндөй, сағынып сонда ұсағыр бидайәнен салған ең. Есіптің алдыға қарағай, қалғаның мөлдір жанларай. Қалғата еске түскіндөй, жүрегім от боп жүрегім шоқ боп жанға қанай. Сарбида еске түскіндөй, жүрегім от боп жүрегім шоқ боп жанға қанай. Арапат Ысқақов, қошеметтеріңіз. Сәдіғожаның тағы бір әні «Сағынсаң қалқа өзің кел». Орындайтын Телман Нұркенов. Ешнәр сені бермесең де, үгәй әй шіркін, үгәй, үгәй әй үгәй. Бір көскен бала күннен ау, құрбым еді.
Ayga min ölmes pen kelmesen de Ügey ay şireken ügey Ügey ay ügey Al arkadan soğukkan Samal jel ügey Sağın sangalka Özün gel ügey Ügey ay şireken ügey Ügey ay ügey Kalkaman bop toru Aman bop tor Gönülüm ayrılgandan Jaman bop tor Ügey ay şirken Ügey, ügey ay ügey Ölen men azdı göptüm o Mazel Azelim osu menin tamam bop tur Ügey ay şirken Ügey Ügey ay ügey Al arkadan soğukkan Samal jel ügey Sağın sangalka Özün gel ügey Ügey ay şirken Ügey Ügey ay ügey Ügey ay şirken Ügey Ügey ay ügey Telman Nurkenov Eğer kulak salıp tıңdasaңыз Altay Tarbağatay'dan ən küyünde sarkılmaz sağınış ben müldür mın jürek kılın şertetin teren sezim jatır. Bül ölkenin de dalalıq öneri ultimizdin baylığı, ırpahtın nesibesi. Olay bolsa, halıq anı közünün müldürün aydı. Kazakstan Respublikası'nın enbek sıngırgen kayratkeri Gülzira Bökeyhan'nın orındağında kabıl alınızdır. Kızıl jargay, tağ atar şoltan tuğ, sızıl
Гүлзира Бөкейхан. Мүкейдің күйі қос басқан қоңыр, орындайтын Қызырхан Бабақұмар. Көп рахмет аға. Бүгінгі кешіміздің тағы бір ең жас, талантты өнерпазымыз Сұлубайдың әнін орындайды. Олай болса, ортаға Шалғынбекұлы Ұлағатты шақырамын. Қошеметтеріңіз болсын Шалғынбекұлы Ұлағатқа. Сұлубайдың әні Сұлубай. Oh,
Осындай талантты ұлдарымыз барда біздің дәстүрлі өнеріміз арғарай жалғаса береді. Олай болса, тағы да бір жақсылап қолдап, қолпаштап қояйық. Көп рахмет. Қазақтағы байырғы өнер түрлерінің бірі сыбызғышылық өнер. Елімізде осы өнер кең етек жайып кетпегенімен, ата мұрасын жалғастырып жүрген өнерпаздар да арамызда жоқ емес. Олай болса, Кәлек Құмақайұлының күйі Арман орындайтын Санджай Әлмішев. Бәрекелді. Сыр алаштың анасы, қобыздың атасы Қорқыт бабамыздың табаны тиген қасиетті мекен. Бұл өңір базар жырау, нұр туған, Тұрмағанбет, Жиенбай жырау, кете жүсіп, дүрөңғар, шораяқтың омары, Сәрсенбайдай жыр сүлелері шыққан, сондай-ақ Игигайына ел сусындаған кешегі Нартайдың елі, киелі өлке ағайын. Сол себепті де бұл елді сыр елі, жыр елі деп атайды халқымыз. Нұртуғанның термесі қанекей тілім сөйлеші. Орындайтын жыршы Айнұр Қонысбаева. Thank you.
мәнерле. Басы пұлды бұладай болса шығы төбінерлі. Дүниедегі жандының бір артық бір айы көменді. Алма мойын назып еді құмар шығы төмінеді. Шығыттың артыға базалу өнеріне сенеді. Нәсілді ерге малбет сау шығарар үшін шемен дайы. Нәсілсіз ерге малбет сау біткен сайын төменді. Қане күйсілі қызыл тіл өнеріңді көремді. Жиналып отыр көбенді. Айнұр Қонысбаеваға қошеметтеріңіз болсын. Нартайдың әні Игигайды орындау үшін ортаға Сынабай Қылышбекті шақырамын. Рахмет. Мүлкаман Қалауовтың күйі Қоспан ата орындайтын Бақытжан Дүйсенғазиев.
Көп рахмет. Әбубәкір кердерінің термесі жарандар кеңес жазайын. Орындайтын Нұрайым Ерталап қызы. Нұрайым Ерталап қызы. Қараөткелдің ән базары тарқаған жоқ. Бүгінгідей майталман өнерпаздар, сіздердей көкірегі даңғыл тыңдаушылар барда ән базары тарқамақ емес. Халық әні деді маяу орындайтын айтулы әнші Нұрай Танабаев. Айналайын қараған, келдің қайдан алма мойын, ағырек ұшар сайдан, дедім аяу. Мекенімді
Қадырлағайын, осымен ән базары Қараткөл концерті өз мәресіне жетті. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет. Келесі кездескенше, хош, сау болыңыздар.